Linis-linis din si Momo ah. Ligoon, ayaw magpaligo. Ligoon, ayaw magpaligo. Lilig. Unsa, gunitan pa ni jag-ijag ikog. Tingnaw ah. Gunitan na. Para maabot. Be, ako day gunit be. Para di ka maglisod. Oh, dali. Bilis. Oh, limpyo eh. Ginawakan ko na nga eh. Hindi isang tagalabas. Hindi isang kirero na pumapante lang sa yaman namin. Choy, nawakan pa niya. Oh, hawakan ko, dali. Tapos na? What's rightfully mine? No, never. Never.